Aruba na momentonan aki nos ta bibo y directo for di e area di Eagle, pa ser exacto poco pariba di Guardian Group, pabou di Sun Plaza. Asina aki cu e auto aki A 30667 maneha pa un homber a accidenta e persona, e chauffeur, un persona di edad a bira malo y el accidenta dal tras di e SUV mas dilanti e Nissan e Nissan Xterra cu tin dilanti maneha pa un dama. Mesora a bati alarma, polis a yega, polis motorisa a yega mesora na e sitio, e personal di ambulans tambe a yega, paramediconan y awor aki ta trahando cu e persona pa asina saque for di e auto y bay cune hospital. Ta tarda cu e persona di edad, persona grandi caba cu ta envolvi den e desgracia aki. El a bira malo na stuur, dal tras dje auto y a caba a tuma nota, a tuma tur informacion di e desgracia, a tuma tur informacion di e chauffeur dama dilanti. y a pidi pa yudansa di ambulans pa transporta e persona aki cu ta malo y ta bay wordo transporta pa hospital. Su auto a sufri daño, e auto dilanti francamente no a haya nada, pero esey ta informacion cu nos por duna te na momentonan aki net pa bou di Sun Plaza.